Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Tuhan secara khusus GBKP Runggun Cibinong, selamat Paskah man banta kerinana, tek kami, Tuhan tetap nemani kita dingen si masu-masu kegeluhenta. Senina ras turang, si kelengi kami kam kerina i bas gelar Tuhan Jesus, sendah kita ndengkehken Kata Dibata, bahan khotbahta, si jadi persinget, si jadi gegeh man banta i bas perayaan Paskah enda, ibuat i bas Matius 28 ayat 1 seh 10. Ulihi kami. Matius 28 ayat 1 seh kari ayat 10. Bagenda nina Kata Dibata, alu batang belinna kekeken Jesus. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar! Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganna cibal e. To, pedas-pedaslah kam lawes. Katakenlah man ajar-ajarNa, 'Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda.'" E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah!" Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes. Suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku." Terjeng jenda. Mejuah-juah, selamat Paskah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, GBKP Runggun Cibinong, bage pe perpulungen Tuhan, i japa pe kam ringan, i bas kesempatan enda, wari Minggu enda. Tek kita, aminna pe situasinta bagenda denga social distancing, tapi physical distancing, kita masih berdiam diri di rumah untuk menjaga kesehatan. Tek kami kita tetap bersukacita, ermalem ate, ermeriah ukur i bas kerina situasi-situasi kegeluhenta. Amin. Erkiteken Dibata si tetap nemani, ngarak-ngarak dingen negu-negu kita i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Senina ras turang, temanta i bas Minggu enda, i bas kita ngelakoken perayaan Paskah, i bas kesempatan enda e mekap, "Ola mbiar," nina. "Ola mbiar." Enda pas kal, enda cocok kal, sembaba kal i bas situasinta si nihadapi kita i bas kesempatan enda, paksa enda, genduari enda. COVID-19, corona, yang begitu banyak mengancam, ntah pe erbanca jadi kebiaren, erbanca aru ate, gua kin aku enda, apakah, kai gelarna, aku nggo lit riwayat penyakitku bagenda, la kin lah enggo lit kena bas aku ninta. Senina ras turang, kita memang harus waspada. Harus kita metenget, harus kita berjaga-jaga, harus kita njaga dirinta. Tapi nina Tuhan Jesus, wajar. Wajar kita mempunyai rasa takut, wajar lit kebiarenta, wajar lit kearun ateta, wajar lit kekhawatirenta. Tapi jangan sampai ketakutan itu yang mengalahkan kita, seh maka lanai kita tek man kuasa Tuhan, seh maka lanai kita erpengendes man Tuhan. Semua orang pasti normal mengalami ketakutan, mempunyai rasa takut. Rasa takut akan masa depan, rasa takut akan persiapan-persiapan, ntah si atena erjabu, gua nge enda kari, apai ka situasi bagenda corona, rasa takut akan pekerjaan, apai ka bagenda situasi mengharuskan beberapa orang harus tinggal di rumah, bahkan untuk makan satu hari pun entah bagaimana, Pendeta. Tapi ini kata Tuhan, nina kata Dibata, firman Tuhan, man banta senina ras turang kekelengen kami, GBKP Runggun Cibinong bage pe perpulungen si deban nina, "Kalahkan rasa takut itu karena Aku adalah Tuhan yang bangkit. Aku adalah Tuhan yang bangkit. Aku telah keluar dari kubur. Kalau selama ini engkau mengubur Masa depanmu adi sedekah enda ikuburndu, ntah pe itanemndu, masa depanndu, cita-citandu, bangkitkan kembali cita-cita itu. Amin. Bangkitkan kembali semangat. Bangkitkan kembali motivasi. Pekeke ka kinitekenta. Peturahlah kinitekenta. Gelah alu bage, tuhu-tuhu Kristus si enggo keke i bas si mate nari e mereken jaminen kemenangen, mereken jaminen keselamaten si tuhu-tuhu man banta. Senina ras turang, Paskah merupaken inti paling pokok kinitekenta sebagai kalak Kristen. Engkai maka bage? Engkai maka bage, Pandita? Sebab adi Kristus la ibangkitken, kalau Yesus tidak dibangkitkan, adi la ia ipekeke, dia sekedar pahlawan. Semua pahlawan mati. Enda si jadi perdebaten penulis-penulis Alkitab Perjanjian Baru berkaitan kerna kekeken Tuhan Jesus. Erkiteken Perjanjian Baru enda, Padan si Mbaru enda, peruntukenna buen, ntah pe, kai gelarna, ipeseh enda man piga-piga kalak Junani, erkiteken bahasa aslina bahasa Junani. Bagaimana mungkin orang itu bangkit dari kematian, nina kalak Junani? Sebab dewa-dewi kalak Junani, adi enggo mate, mate ia, nina. Enda gua ningen Dibata ka, keke ka bas si mate nari, nina. Em kuasa Dibata si la tersipati kita. Bagaimana mungkin, bagaimana mungkin, bagaimana mungkin, ninta. Dan kita hanya disuruh untuk menjalani. Kita hanya disuruh untuk mengikut Tuhan. Kita hanya disuruh untuk mengandalkan Tuhan. E maka katakenna ola mbiar. E maka katakenna ola aru atendu. E maka katakenna jangan khawatir. Pendeta, kok muluk-muluk banget sih? Bukan muluk-muluk. Labo muluk-muluk. Labo enda khotbah sembarangan, senina ras turang. Labo enda khotbah gelah enggo mpesenangken kita saja, dalam arti kata, labo enda khotbah gelah enggo nami-nami kita gelah la kal teridah perbebenta. Bukan seperti itu. Wajar kita lit perbeben. Wajar lit pergumulen. Tapi nina Tuhan, "Ampekenlah kerina kearun atendu man bangKu," nina Tuhan. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kalau Kristus tidak bangkit, dia sekedar pahlawan yang sudah mati, tinggal kenangan. Itu yang menjadi pergumulan. Tapi hari ini menjadi bukti bahwa empat kitab Injil, Matius, Markus, Lukas, Yohanes, dan sekali enda, janah sekali enda si bahas i bas kitab Matius, ini memang benar. Yesus bangkit karena ini adalah peristiwa sejarah. Jadi maksud kami labo terjeng peristiwa sejarah ngenca, labo terjeng peristiwa historis si enggo icatat, tapi memang tuhu-tuhu kin Jesus e keke, jadi kesaksin man kerina jelma, jadi inspirasi, jadi mpeturah semangat man kerina jelma, enda memang benar, memang tuhu-tuhu maka isuratken, maka kita pe ola kita mbiar, maka kita pe ola kita aru ndalani kegeluhenta. Sebab bagenda, uga kin pe hebatna sekalak pahlawan, dia tidak bisa memimpin kita zaman sekarang. Padahal yang kita perlukan adalah, si perluken kita e me juru selamat, pemimpin zaman gundari. Yesus walaupun tidak bisa kita lihat, dia bisa kita rasakan kehadirannya dalam hati kita. Kristus yang bangkit. Enda me perkataan malekat man diberu-diberu si reh ku kuburen Jesus nina, "Ia enggo keke i bas si mate nari." Malaikat yang mengatakan, malaikat yang membenarkan, malaikat yang memberikan sebuah statement, sada statement, sada pernyataan bahwa Yesus sudah bangkit dari kuburnya, nina, dari kuburnya. E maka nina pesanna, "Jangan takut, ola kita mbiar." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perbeben, pergumulen, pinakit ras si debanna, utang ras si debanna, ntah pe nggalar kontraken, ntah gua denga enda pandita, nina, ninta rusur i bas tengah-tengah kegeluhenta. Oke, sah-sah saja terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi nina Tuhan, selama itu, selama engkau mengandalkan Aku, selama kam mengandalkan Aku, Aku tidak akan membiarkan pergumulan itu menyakiti engkau. Aku tidak akan membiarkan penyakit itu membuat engkau jatuh. Amin. E maka senina ras turang, nina ngatakenca bahwa adi sinen i bas bahan khotbah enda ikatakenna ola kita mbiar, berarti ada Tuhan yang membentengi, ada Tuhan yang menjaga kita, ada Tuhan yang menuntun langkah kita, nina. E maka pesan singkat enda, singkat kal situhuna khotbah enda. Dalam arti kata, singkat kal situhuna tema khotbah enda. Ola mbiar nina. Penyakit dan yang lain-lain itu, selama dia tidak kita izinkan menguasai kehidupan kita, dia tidak akan bisa berkuasa dalam hidup kita. Selama pergumulan itu tidak kita izinkan untuk menjatuhkan kita, dia tidak akan bisa membuat kita lemas, membuat kita lemah. Adi misalna kat cakapken kalak kita, anakah bagah-bagah, adi siizinken, iya aku bage kin ninta, terjadi. Tapi kalau kita tidak menggubris, kalau kita tidak mempersoalkan, dan dome pikiren kalak ninta, dan kita hanya bergantung kepada apa yang dikatakan Tuhan kepada kita, maka santai kita dalani kegeluhen enda. Nina i bas buku psikologi si baca kami, di dalam tubuh kita ini ada hormon endorfin. Sentabi adi salah kari banci koreksindu apai kam perpulungen kami si lebih meteh. Di dalam tubuh kita ini ada hormon endorfin. Kalau morfin itu disuntikkan dari luar, ini ada endorfin. Hormon kebahagiaan, nina. Hormon kebahagiaan. Bayangkan uga malemna ate diberu-diberu ndai, malem ka atena, meriah ka ukurna, tapi mbiar ka ia. Mbiar ka ia erkiteken idahna malaikat, idahna ka Tuhan Jesus njumpai ia. Tapi nina Tuhan Jesus, sebahagia-bahagianya, sebahagia bagaimanapun kehidupanmu, tetap kamu harus memberitakan. Tetap harus kam lawes jenda nari, kataken man kerina ajar-ajar, kataken man kerina murid-murid Yesus yang sudah tercerai-berai, yang sudah tidak punya lagi pengharapan. Si enggo lanai lit pengarapenna, enggo mulai kembali ku kegeluhenna si gelgel. Lanai ia nggit jadi persuruhen Tuhan. Erkiteken lanai lit, enggo mate Tuhan kami nina. Tapi hari ini Tuhan bangkit. Wari enda Tuhan bangkit. Mari sitotoken kekelengen ni Tuhan, gelah arah perayaan Paskah si nilakoken i rumahta masing-masing enda banci mpekeke semangatta. Si sedekah enda lanai lit tempa pengarapenta, mungkin lanai lit tempa banci si mandalanenken bas tengah-tengah kegeluhen enda, nina Kata Dibata i bas kesempaten enda, ada Tuhan yang bangkit. Maka mari kita ciptakan kebahagiaan, mari kita ciptakan kemalemen ate, rende-rende kita rumah, saling menyapa, saling berangkulan, saling memeluk. Banci saja sedekah enda mungkin la tersampati kita ndeharanta ngepel, nyuci piring ras si debanna. Dan enggo banci ka rubah kita silakoken si bage rupana. Enggo lit ada penyembahan, ada pujian, ada didengarkan firman Tuhan di tengah-tengah rumah kita, di tengah-tengah jabunta. Maka kebahagiaan ndai pe enggo turah i bas kegeluhenta. Tidak perlu lagi dicari di luar. Selama kita menjadi orang bahagia, kita tidak perlu mencari kebahagiaan. Karena kita bukan bahagia, maka kita cari. Tapi ini dikatakan bahwa kebahagiaan itu sudah ada. Lanai bo perlu man kebiarenken dalani kegeluhen enda. Nina Tuhan, padan Tuhan enggo terseh Ia bangkit, Ia keke i bas si mate nari. Jadi jangan perlu dicari ke sana kemari. Kebahagiaan sudah diberikan, enggo ibereken Tuhan Jesus alu ngataken, "Ola mbiar," nina Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi sinen Kata Dibata, bahan khotbah enda, si jadi pergegeh, si jadi persinget, si jadi motivasi man banta kerinana perpulungen ni Tuhan i bas wari Minggu enda. E maka da kam adi sinen kiniteken diberu-diberu ndai bage pe secara khusus kiniteken ajar-ajar Tuhan Jesus, murid-murid Tuhan Jesus adalah iman yang tertutup. Iman sebelum Paskah adalah iman yang introvert, tertutup. Iman yang berada dalam kuburan. Iman yang tidak berani keluar. Iman yang hanya menangisi dirinya, meratapi nasibnya. Iman yang hanya mengecilkan dirinya tanpa melihat ada Tuhan yang besar. Tapi setelah kenca jumpa diberu-diberu e ras Tuhan Jesus, si ndai ia mbiar, si ndai ia lanai pang, si ndai lanai pang erpengarapen, e maka da kam kenca ipegegehi Tuhan Jesus, "Ola mbiar, ola mbiar," nina Tuhan Jesus, "Kataken man senina-seninangku gelah jumpa kami i Galilea, gelah kupeseh berita man bana, gelah kupeseh kai si perlu idalankenna," nina. E maka dung si e iman yang introvert tadi, iman sebelum Paskah yang introvert tadi berubah menjadi iman yang ekstrovert. Jadi iman Paskah adalah iman yang ekstrovert, iman yang gembira, iman yang bahagia, iman yang terbuka. Labo maka ia sok jago, "Mari, mari, mari ah, mari. Aku, adi enggo bagenda Paskah, ndarat pe aku pang. La ka bage, memang tetap harus kita berjaga-jaga diri di rumah. Tapi kita tidak mengeluh, kita tidak mengurung diri, kita tidak meratapi nasib. La sitangisi kegeluhenta, tapi kita bersukacita, ermalem ate. Iman Paskah adalah iman yang ekstrovert. Iman yang mau membaur dengan orang lain. Uga kin pe la teraloken kalak kita, tapi karena kita sudah diterima oleh Tuhan Yesus, kita mampu menjalani kehidupan ini dengan baik. E maka enda me bedana kiniteken Prapaskah dan kiniteken Paskah. Kiniteken Prapaskah, bagi kata kami ndai ulihi kami, tertutup, percikcik, yang masih tinggal di kuburan, tidak berani bangkit. Lalu iman Paskah adalah iman yang aktif, iman yang dinamis. Dinamis ningen e ngasup ngalaken si uga pana pe situasi. Iman yang pergi dari tempat itu, bagaimana enaknya tempat itu, tapi dia tahu bahwa dia harus pergi dari situ. Harus lawes, lah, maksudna lawes, lawes mberitaken Berita Si Meriah, mberitaken kerna sukacita, mberitaken kerna kemalemen ate. E maka da kam, bagi ning kami rusur man bandu GBKP Runggun Cibinong, mari siban fotonta ningku da kam, labo kita pekulah-kulah. Tapi paling tidak walaupun kita tidak bisa bertemu, tapi melalui keceriaan kita yang kita tampilkan lewat foto di grup-grup WA PJJ kita, enggo ncidahken bahwa kita tidak mengeluh. Kita tidak takut. Karena ada Allah yang menutupi ketakutan kita, bahkan yang mengatasi ketakutan kita. Amin. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta, Jesus Kristus. Alu bage, tak ada lagi yang perlu ditakutkan. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun dia mati, nina. E maka, i bas situasi si bagenda rupana, mari kita terus erpengarapen man Tuhan. E jadi jaminen ibereken Dibata man banta. Orang karena tidak lagi bisa melihat pengharapan, erkiteken lanai banci idahna semangat, lanai banci ia semangat ndalani kegeluhen e, mate, aminna pe ia nggeluh. E maka melala kalak e da kam, melala kalak e metua, lenga pe pas waktuna, enggo metua, enggo ringut ayona. Oke. Mulane sikap kegeluhenna. E maka wari enda ikataken kata Dibata bahwa Tuhanta Jesus Kristus sudah bangkit. Enggo keke i bas si mate nari. E maka marilah kita terus semangat. Ola kita mbiar, ceria, senyum, bersemangat, termotivasilah kita ndalani kegeluhen enda, gelah alu bage banci sidalani kegeluhen enda alu sikap. Kematian tidak pernah permanen, karena kematian sudah dikalahkan oleh Tuhan Yesus. E maka bas kesempatan enda, marilah kita menjalani kehidupan, ndalani kegeluhenta. Uga kin pe meriahna nina Tuhan Jesus man diberu-diberu ndai, "Laweslah kam, beritakenlah Berita Si Meriah." Uga kin pe tabehna kita megiken khotbah, ntah pe megiken rangkaian ibadah, da kam adi sinen rusur, sope lenga kita mulih gereja da kam, laweslah, janah dalankenlah kata Dibata bagi si enggo ibegindu ndai, janah jadilah kam pasu-pasu, e maka alokenlah pasu-pasu, nina. E maka bicara uga kin pe tabehna kita siakap ndalani kegeluhen enda, kita tidak boleh berdiam diri di situ. Ada istilahna, harus kita viralkan. Harus kita viralkan berita keselamatan. Harus sipembarken berita keselamatan si enggo ibereken Tuhan Jesus man banta i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Paskah memang akan kita rayakan setiap tahun. Nina Agustinus, bapa gereja, ngatakenca man banta, kita merayakan hal yang bukan tidak kita tahu, tapi kita merayakan hal yang kita ketahui bahwa Yesus sudah bangkit, dan jangan sampai hal yang kita ketahui itu bisa hilang dari dalam diri kita. E maka da kam, adi enggo ikataken kita anak-anak Tuhan, nina Tuhan pe ngataken, "Jadi kam anak-anakku," berarti katori paksa pe kam tetap kukelengi, nina. E maka ola kita mbiar, ola jadi sada kemamangan bas tengah-tengah geluhta kai maka bagenda lit perbeben. Tapi nina Tuhan, "Aku tetap njagai kam. Aku tetap jadi perbakan man bandu. Aku tetap mereken si mehuli man bandu. Aku tetap mereken lau si malem-malem man bandu, kam si muas. E maka rehlah man bangku, marilah kam si latih dingen beraten. Datanglah kepadaku," nina Tuhan. E maka, ola kita sempat lanai erpemeteh. Dalam arti kata lanai erpemeteh, ya, Enggo siakap gegehen perbebenta asangken kata Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Maksud Agustinus, jangan sampai hal yang kita ketahui itu menjadi hilang dalam kehidupan kita. Kita lit pengarapenta, ada iman kita, ada yang mau kita jalani dalam kehidupan ini. Maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta, Jesus Kristus. Selamat Paskah, Yesus sudah bangkit. Bangkitlah dari kuburan. Kuburan-kuburan masa lalu yang mungkin sudah kita kubur, enggo sitanemken, lanai bo lit menarapenken ninta. Berharaplah terus, berharap. Berharap, berdoa, gelah alu bage banci sidalani kegeluhenta alu sikap. E maka, senina ras turang, enda me kata Dibata si banci ipeseh kami man bandu kerinana. Tek kami kata Dibata enda pe tetap mbaru, ipelimbarui Dibata pusuhta, ipelimbarui Dibata kerinana kegeluhenta. E maka nina, "Erpengarapenlah man bangku, andalkenlah aku i bas tengah-tengah kegeluhenndu, gelah alu bage kai si jadi kebiarenndu banci kutaluken erkiteken aku enggo keke i bas si mate nari." Selamat Paskah GBKP Runggun Cibinong, Dibata si masu-masu kita kerinana, tetap kita semangat ndalani kegeluhenta. Sehat-sehat kita. Amin.